Assalamualaikum, pambukak kato. Dibukak mulonyo kato, disambah jari kami susun. Di hadapan kito nan batamu, tangannyo kami dedek babanting. Tak tasanda di pamatang, lah lamo kami mananti, baru kini Bapak datang. Selamat datang kami ucapkan kepada Bapak Wakil Bupati Solok beserta rombongan dalam rangka acara baralek kaur tahun yang ke-84 di Kejorongan Sinanggai, Kanagarian Syariah Santiago. Manolah niniak dengan mamak, nan sarapak sagondang tibo, sambego tumpuan puntiang, syariat adat nan bapakai. Nazar kapado nan basamo, nan manuruik pasa nan biaso, mandirikan sapanjang adat, marunggui di sapanjang pusako, cupak tatagak ka baisi, jaram tarantang batuti. Ka pananti Bapak nan baru tibo, pitih tapeh ka dapek diliek, pitih ati bakaadaan. Kami tatiangkan carano ameh, kiriman rajo bana ruhun, dianta ka bana Cino, kini manjadi kapalo basa. Baisi basi siriah nan jo pinang, langkok jo sadah jo gambiro. Siriah sacabiak mintak dimakunyah, pinang sadidih mintak digatok, tandonyo kasiah banantikan. Nak urang di Bangkaulu, ka pasa rilah patang. Bajalanlah Bapak jo rombongan dahulu, kami mairiang